TMTV. Сәлем, дуслар! Урамда яз, әтті Атмустовы каналында топ-клип. Мен Лилия Хайруллина сізге яхшы кейіп тіліп, кейіп парадны бошларға әзір. Сізді әзір болсағыз бошлық. Бошлық хам резидентлары біз білен ғайбәт турында сөйләшік. Бүгінгі тапшыруда резидентларға үзләрі турында ешіткен ғайбәтлеріні сөйләтір біз. Кейіптік! Урамнарны билгели башлаганча топ-клипның премьерасын каршы алабыз. Клип сезге ашы икән, тавышлар юлларга онытмагыз. Аларны җибәрү тәртибен истән укыгыз. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Айтып кіне үрі бұлмай бітен, бір нәрсе көрмейсіз. Сөздік шанала шуғаныңыз бар ма? Әйе! Ә, пакетқа пішен тұтырып шуғаныңыз бар ма? Йоу! Шуғасығыз келемі? Әйе! Кеттік әйде! Яратып ешәсәң, ғымір матур ұлза, сүйініп қаршылық таңынарыны. Уфтанып ешәсәң, ерекіне туза, шәшлерге шал керте зарлары. Дөнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Бәқітлі болырға сүйініп ешерге, Құдайының сұрықы біз дұғасын. Ялғызылықтан күйіп, язымышқа күйініп, Ялғыздың ешерге язмасын. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Әпшен қайда алауыз? Бүлек бітік сүйі, нас күткен жанларға, күтіп алық беріге языларыны. Яратып үнідәшік ялғыз қалғанларға, қызған мей үләшік назыларыны. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Ярыларыны илатымық, ирі кәліп юатып, достарыны дүнияны яратып. Достарыны дүнияны яратып. Әсі резидентіміз Артур Салиховның өзі турында бір ненде ғайбәтті ешіткені ең. Хамзер шымыңа шатқыны. Чүнкі күші сөйлегенлерін, сөз ерткенлерін Артур бірді яратмай. Ең керек медеп жырлаушы резидентіміздің клипін біргеліп қарайық. Керек медеп жырласа да Артурға сізнің тауышлар бек керек. Активырақ болығыз дұслар.
тілге берді ұқмай сенің. Сөзің сөзге берді ұшамын. Яратамын дейіп пышылдейсің, әйірігім никтір ұшанмай. Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Бір сөз білән жимірілді барысы, бір сілтәні білән кесілді. Өткәннәрні бек тез ұнытырда ғафу етер барың дейсің ме? Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Тілің тілге берді ұқмай сені, сөзің сөзге берді ұшамын. Яратамын дейіп пышылдейсің, әйірігім никтір ұшанмай. Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Юқ керек ме қабат янулары, юқ керек ме әнне күйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Қиянатының салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Янып бітті біздің сүйілер. Дағы бәтләр ішіткәлі. Оларға бек тыныш қарым. Кішіге нәрсәдір дәлелілерге уақыттым да, тілегім дә юқ дейп сөйләді Дилән Нигматуллина. Сіздің турындағы бәт сөйләсәләр, демәк, син дүріс елда деген фикір білән бұ жүршіміз дә келіше. Диләнің елғыз үй клипі әкірін ғына хит парад басқышлары бұйлап үске өрмәлі, оңа оңышлар тілі қәм клипні қарық. Әниемнен қолған елғызы Жәйлер ұзып кетті қышлар жетті Яз келсе де тұра бір үзі Мені сағынып күте бек сағына Дүрт тәрезе аның дүрт күзі Жәйлер ұзып кетті қышлар жетті Яз келсе де тұра бір үзі Мені сағынып күте бек сағына Дүрт терезе аның дүрт көзі Тәрес пыяласы парланғаныма Ағышлармы шулай ағалар
Yıllar boyu tütken yalnız yine Elle kız yaşları damalar Jeyler uzup gitti kışlar cide Yaz kimse de tıra bir zi Mine sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Jeyler uzup gitti kışlar cide Yaz kimse de tıra bir zi Sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Туған ауылы туған негіз қала Yazmış yerde jirde kişini Sağınsan da iyim sargaysan da Bir qaytırmın eli küt mine Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kirse de tıra bir üzü Mine sağınıp küte bik sağına Dört tereze onun dört küzü Gitti kışlar cide Yaz kirse de tıra bir üzü Mini sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Mini sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Dört tereze onun Лейле һәм Рустам Галиевларда гайбәтләр турында сорагач, сүзләрен кыскарттылар. Элегра гайбәтләргә мөнәсәбәтем начар иде. Хәзер уңай. Аларга артык игътибар бирмәскә кирәк дип белдерде Лейле. Иҗади гаиләнең кояшын синклибе сезгә ашаса, тавышлар юлламый калмагыз. Тавышлар безнең рәсми сайтта һәм 13-20 номерына кабул ителә. Игътибар экраннарга. Yeah.
Аларга инде бүленме. Булутлардан кочуп кала кояш, нурлар тезе тезе күңелге. Ризат Рамазановлар үзләре турында ғайбәттәр ишеткәләп тора. Оларға килеп ирешкән соңғы ғайбәт мондырақ. Имеш жырлы ғайлә бәйрәмнәрдә чығыш ясаған өчен 100 меңнән артығырақ ақша сұрай икән. Шынықта исә Рамазановлар мені кире қаға. Көнләшүчеләр шулай сөйли. Синнән көнләшәләр икән, димәк, син алда дип белдерде Ризат бұлыңайдан. Хәм кыйма катан бүген дә сине йоқтыңнан кыйма гысы уяткан жаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән көне бер шулай башлана бер тәти теткәннән жаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән көне бер шулай башлана бер тәти Ярамый шул беләсең, вақты як бір шуларыңны қалдыр дейсің келәсің. Жаным дейбіз есімдерні, ұнытып біз көптәннән, күні біз шулай башлана, бір тәпейте дөпкәннән. Жаным дейбіз есімдерні, ұнытып біз көптәннән, күні біз шулай башлана, бір тәпейте дөпкәннән. Мина барра синикирек, жаным дейбіз есімдерні, ұнытып біз көптәннән, күні біз шулай башлана, бір тәпейте дөпкәннән. Жаным дейбіз есімдерні, ұнытып біз көптәннән, күні біз шулай башлана, бір тәпейте дөпкәннән. Күні біз шулай башлана, бір тәпейте дөпкәннән. Лилия Бектимирова
Шарипова һәм Фәдис Ганиев үзләре турында гайбәтләрне ишетеп кенә тора. Ихтибар итмәскә тырышсалар да, кай вакыт кәефләре дә төшә икән. Җирле гаилә турында иң кызык гайбәт Лилия һәм Фәдис кавышкан чакта болар иҗат өчен генә кушылганнар дип сөйләгән булганнар. Ә шынлыкта исә җирле гаилә иҗат та итә, рәхәтләнеп яшиде. Юкса сөйлүдән кем туйган исемле җырлар яздырыр идеме соң алар? Клипны бергәләп карарга тәкъдим итәм. Һәм гүзәлем гайбәтләр турында сорагач, әллә ни күп сөйләп тормадылар. Безнең турында сүзләр бик күп йөри. Әмма без аларга игътибар итмибез, эшебез күп дип елмайды Салават. Ә гүзәлем, әгәр дә синең эшең халык каршында булу икән, гайбәтләргә әзер булырга кирәк. Бу нормаль күренеш диде. Миниханлыклар хит парадыбызда туй җыры белән катнаша. Аларга уңышлар телик һәм клипларын карыйк.
мәхәббәтен бәйрәмә кызыл туе. Бар былбылардай сайрашып яшәгез ғүмер буе. Туйлар мәхәббәт гүленең барлы матлы шәшәге. Баллы җимешкә әйләнсен шәшәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли үбешә пар күгәрше. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбылардай сайрашып яшәгез ғүмер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Туйығыз барлы тұрмыштың тәуге матур басқышы. Бигіз ғымыр бәр етігіз қойып еңнәк-еңнәрге. Барлы мәхәббәт күлігіз тамар жайсын тирәнге. Сізді құтлап күрлі-күрлі ұбышар бар күгәрші. Барлы бәхітләрігізге көзлер тия көрмәсі. Бар бұл-бұлардай сайрашып яшәгіз ғымыр бойы. Бүгін сізнің мәхәббәтнің бәйрәмі қызыл туе. Сіз бүгін сихри дүнияның сұқландырғыш бар күші. Күрәлімгә балтып тұра сүйуегіз яқтысы. Туйларғасын қарлы тұрмыш мәхәббәтің күзгісі. Сүрілмәсін артып тұрсын сүйуегінің күзгіші. Сізді құтлап күрлі-күрлі ұғыш әпат күгәрші. Барлы бәхітләрігізге күзлер тия көрмәсі. Бар бұл-бұлардай сайрашып яшәгіз ғүмір бойы. Бүгін сізнің мәхәббәтнің бәйрәмі қызыл туе. Бүгін сізнің мәхәббәтнің бәйрәмі қызыл туе. Лилия Муллагалиевага элек тә, хәзер дә бик күп гайбәтләр ишетергә туры килгән. Гайбәтләр аеруча элегрәк интернет булмаган заманда күп булган. Җырчы фикеренчә, социаль челтәр аша тамашачы күп сорауларга җавап таба ала, һәм кайбер гайбәтләр үзләреннән-үзләре юкка чыга. Мисал китерүне сорагач, Лилия Муллагалиева үзенең Айгөл Бариева белән булган иҗади тандемын искә алды. Бактың исә җырчыларны толашканнар, бер-берсен яратмыйлар дип сөйлиләр икән. Ә шынлыкта исә бар да яхшы, диде Лилия. Балаларым синең яныңда.
Рамиля һәм Разилә Батыровалар гыйбәтләргә шулай ук тыныш карыйлар. Дөрес булмаса, ояты һәм гынахы безгә түгел, ә сөйләүчегә була дип белдерде кызлар. Батыровалар гыйбәтләргә нокта куюда журналистларның роле зур булуын билгеләп үтте. Шуңа күрә, хөрмәтле артистлар, үзегез турында берәр гыйбәткә нокта куярга теләсәгез, журналистларга мөрәҗәгать итә аласыз. Рамилә һәм Разилә топ-клипта ашкын майрак җырына төшерелгән клип белән катнаша. Йөрәк, әлеге клипны карарга ашкына. Дуслар, әйеме? Шуңа күрә тизрәк аны карыйк әле.
Татар шоу-бизнесінің ең күтіп алынған шараларының бірсі TNTV премиялерін тапшыру тантанасы бұл 21 апрельде ұзашақ. Үшінші тапқыр өткерілуші тантана үшінші бейіклік есім астында ұзы. Үш. Әрігі сан тамашаны бошыннан ақырына қадар ұзатып барашақ. Сіз яратқан популяр жырлар, ең яқты ұлдызлар қам грандиоз шоу. Бұлар барысы да TNTV премиясы. Ең яқшы орындарға билеттер алырға ашықығыз. Эстраданың иң-иңлерін біргеліп бардық. Келесі резидентіміз Дамир Зиннатуллинда әлігі премияның номинанты. Оңа ұңыш Елмайыр ма? Мұны 21 апрель күні пирамидада білірбіз. Сүнген кислер сидің янда қабына. Ұнытылған мәхәбәтке табына. Сүрлі күзләріңе сүйіп қарымда. Сүйем сені сүйген сайын тағында. Тағында, сағынам тағында. Сен қатты янымда болсаң да. Зор үміт бірдің қиялымының сүніген шағында. Біз яңадан дүнияға алып кетсе язмыш түрлі яқларға Үзлеп табыр сенің өңнер янынан Қашық болыр идім бәлкі тағында Тағында, сағынам тағында Сен қатты янымда болсаң да Сағыш зарында Ләкен білмей мәхәбәтнің барында Әлде яры жаным сені бар янымда Яшым сеңа болған сүйу хақына Тағында, сағынам тағында Сен қатты янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сүніген шағында Тағында, сағынам тағында Сен қатты янымда болсаң да Зор үміт бердің қиялымының Сүніген шағында Thank you.
ғайбәт шоу-бизнес үлкәсіннән айрылғысыз. Әгер сені сөйлейлер, күрсәтәләр икән, бұл бик яхшы. Шул ишрақтағына сен популярлығыңны сақлап қала аласың, есімің ұнатылмай. Көпшілік артистларының ғайбәтләріні мақсус ұйлап шығаруы да сыр түгіл. Алдағы резидентіңізді менің білән келешер деп ұлым, демәк, шираттағы позиция. Қағидалары бойынша атна сайын бір клип білен сауылашырға дейді. Әлігі клип яки оз тауыштар жиған, яки ұзақ уақыт лидерлық рәтінде барған болырға мүмкін. Элвин Грейнің Роза клипі бір неше ой дауымында топ клипта алдыңғылықны дермәді. Бүгін топшыру қысаларында әлігі клип білен қоштылашабыз. Демәк, Элвин Грей, Роза, ихтибар экранарға.
Ананың өзі турында ең еші шеткен ғайбәті, дүртінші баласын күтуі турында сөздер. Қойын келіп шыққандыр әмі бек еш дүртінші бала күтуім, қам аның қыз болашағы турында ешітем. Бұл ғайбәт қатта қойнанам Ирім Ирназ Бақның әнесіне де барып жеткен, қам олы шанған деп күліп сөйледі күзел. Ғайбәт ғайбәт білен, тек мен ақолса бұна шар ғайбәт төгіл. Кім біле, бәлкі келешекте Гүзәл Идрисова дүртінші баласын күтті деген сөздер ғайбәт түгел, әшін дұрыслық болар. Жыршының неге екен, неге шұнды біз клипін біргелеп қарық. Иқтибар экранларға. Керекте жаның үшіп күңлен сүрілгенде бір жылысы жетмей керекке жаның үшіп күңлен сүрілгенде бір жылысы жетмей керекке бір жылысы жетмей керекке бір жылысы жетмей керекке Шул қадірлі бір-бір біздің қадірін білмейбіз Күз алдында мұңлы жанлар сұлы Біз оларны көе көрмейміз Күз алдында мұңлы жанлар сұлы Біз оларды көе көрмейміз Кімге керек ұлсыңлаған сөзлер Шонна да бей таңлы білмейбіз Кімге керек ұлсыңлаған сөзлер Шонна да бей таңлы білмейбіз Кімге керек ұлсыңлаған сөзлер Шонна да бей таңлы білмейбіз Шонна да бей таңлы білмейбіз Кейдәлі деп жырлаушы Рамиля қам Рамин Хайрыздиновлар ғайбәт сөйлеушілерден ирақ оларға керек деген фікірді. Еңілік күші өзіннен баштарға тиеш.
ғайбәт сөйләүнең нашар икәнен балаларга кичкенәдән аңлатырга кирәк дип сөйләде Рәмиев. Иҗади гаиләнең клибын бергәләп карыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз. Топ-клип дәвам итә. Ниһаять, беренче өчлегебезгә дә килеп җиттек. Топ-клип кит парадының 3-нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Бая инде, бұнда бұлай да артистан, буа буарлы. Сенің білем, бір қатын да тұралмай. 99% қатын қыз, менің білем бұлы қатыли. Главы всего, погода в доме. Салланып әккен сөзіңнен, нидір болды менің юрекке. Сәкнеге шықмады. Өткәлеме юқа болы-болым, әйтіп сайры сіңа тиректе. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі. Шайыртып жаныма тимәлі. Кім кірдің, киләлі, киләлі. Кирек ми, кирек ми димәлі. Күл, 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 күлмәлі, күлмәлі. Шайыртып жаныма тимәлі. Кім кірдің, киләлі, киләлі. Кирек ми, кирек ми димәлі. Син ұлма турқу саллағанна. Икі бейтің алмада яна. Аянда олы күңеліңе, менде ғашық-ғашық басыңа. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шайыртып жаныма тимәлі. Кил-кил-кил, киләлі-киләлі, кирәкме-кирәкме димәлі. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шайыртып жаныма тимәлі. Кил-кил-кил, киләлі-киләлі, кирәкме-кирәкме димәлі. Юқ тиңәрі бізге, тик шулайда біз жаным бірге. Мәхәббәт барысын тигізлей, бәхітлі яшар біз ғымірге. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шайыртып жаныма тимәлі. Күл-күл-күл, киләлі-киләлі, кирәкме-кирәкме димәлі. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шайыртып жаныма тимәлі. Лишан сина топ-клипка уйларымны белмисен клипы белән килеп керде. Әлеге клип өчен тавыш бирү дәвам итә. Ул сезгә ошы икән 13-20 номерына тавыш сүзен һәм җырның кодын язып SMS юллагыз. Сез тавышлар юллаган арада сезне лига бирәм. Кит парада безнең көмеш медальясын белер вакыт җитте. Каршы алыгыз 2-нче урын. Шүп кәлейсін, табысың әтерілі сәбәплер. Нәфірәтліп қорап үзікні өзәсің, митің болып тәгір ешілер. Әнжедірге дейен ұйым юқта, башқа шәрі ләкен көймейсің. Ерәгімді шишмә кәбі құрып, тұрған кесерімні түймейсің. Ерәгімнің дөп-дөп иттерім, типкенәрің неге сізімейсің. Юалдасың кеште кілмейдер, әйсен ұларымды білмейсің.
бергенде сүз топмыйм. Ялгыз калдырырга ошыкмашым. Күңел ишекләрен мин япмыйм. Йөрәгемнең дөп-дөп иттерем. Типкенең нигә сезимисең? Юлдасың һич тә кимми бир. Ә сине варымны белмисең. Йөрәгемнең дөп-дөп иттерем. Типкенең нигә сезимисең? Юлдасың һич тә кимми бир. Ә сине варымны белмисең. Артистлар янында йөри. Үз күзләрем белән күрмичә бер кешегә дә ышанмыйм. Бер кешене гаепләмим дә. Хәзер кеше бик агрессив. Инстаграмдагы комментарийларны гына карыйк. Күпме таш аталар артистларга. Моны кешенең көнчелегеннән килә дип уйлыйм дип сөйләде Мәдинә. Экраннарда җырчының TMTV Production төшергән вакыт җитмәде клибы. Бергәләп карыйк һәм тавышлар юлларга да онытмыйк. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыйган клипны игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче урын иясе. Кудым хаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа
асырарға бақыт жетмеді. Білемен кейісіңгі сынағыңынан менің қызығына мәхрум етмедің. Үш балама вақытым жетмеді. Бір жерде де артистлар турында бұл қадар ғайбет ішткеніңіз болмағандыр. Бүгінге жетер енді тоқтып, келесі отнада дауам етербіз. Ғайбет сөйлеуіне түгіл енді әжіршіларыны ет парад басқышларына орташтыруыңызны. Бір сағат дауымында сіздің білен мен Лилия Хайрулина болдым. Келесі шырашыларға қадар. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –